Kardom Karbi Anglong, and welcome back to my YouTube channel, LR Vlogs. Lasi pini nanglitum aphan paklangji pu abang lalo. Pini aningkan abangke ingdeng 47 lo, ingdeng 47 aningkan lo. Lasi non kevangji February 15 to 19 an Karbi Youth Festival aphan Karbi, nanglitum Karbi Youth Festival short promo video lang-ik tha. Jongsi neli channel jongsi subscribe kelang pute subscribe vek tha, jongsi like le lang pute like noi lapen share noi jirpo jirpi atum aphan. Un-an ke neliphan nang support ik tha and neli ta non jongsi, means jongsi neli video jongsi nane chokchedet pusitame, langnodak pusitame neliphan comment nangpinoi, comment nangpinoi ke neli ta anparke neli abang ta belek vlogs mate video keklem ponji aphan improve chetpo, nane neli ta chepakeng pon me pon neli ladak. Lapuson sitame lalo. Pen neli choningri kangtung ke non neli 278 subscriber lo, lasi neliphan 300 subscriber nangpale pi ik vek tha, nangpale dun ik vek tha. Lasi non tangte la Karbi Youth Festival promo video le lang-ik nang. So, lasi non jongsi langmesen pute like noi, subscribe noi, share and comment. Lalo. Si pini video abangke la-an avelo. Dei, don atum ho. Neli channel subscribe vek tha ho. Lalo. Pining ke neli ta dunji aningkan abang neli dunde pon sitame pining abangke dunji, pining abang arong dochenji. 50 years ta chokdak pon non 3 years lo. Lalo. Pining abang neli ta dunji hadak ta vlogs ke hadak pen enpon. Lalo. Tangte mo hadak le chetong nang. Pini a video abang la-an avelo. Kardom.